Constantinus Augustus episcopis catholicis carissimis fratribus salute. Aeterna, religiosa et incomprehensibilis pietas Dei nostri nequaquam permittit humanam conditionem diutius in tenebris operare, neque patitur exosas quorumdam voluntates usque in tantum pervadere, ut non suis praeclarissimis luminibus denuo pandens iter salutare, eas det ad regulam iustitiae converti. Habeo quippe cognitum multis exemplis. Haec eadem ex me ipso metior. Fuerunt enim in me primitus quae iustitia carere videbantur, neque ulla putabam videre supernam potentiam, quae intra secreta pectoris mei gerere. Equidem haec, ut dixi, aequam fortunam debuerunt sortiri, scilicet omnibus malis redundantem, sed Deus omnipotens in caelis per saecula residens tribuit quod non merebar. Certe iam neque dici neque enumerari possunt ea, quae caelesti sua in me famulum suum benevolentia concessit, sanctissimi antistites Christi Salvatoris, fratres carissimi. Gaudeo igitur equidem specialiter, gaudeo quod tandem, habita iustissima diiudicatione, eos ad meliorem spem fortunamque revocastis, quos malignitas diaboli videbatur a praeclarissima luce legis catholicae miserabili sua persuasione avertisse. O vere victrix providentia Christi Salvatori, ut etiam his consuleret, qui iam desciscentes a veritate, quodam modo adversus ipsam arma inducentes, gentibus se copulaverunt. Quia si vel nunc vera fide voluerint obsequia sanctissimae legi deferre, intellegere poterunt quantum sibi nutu Dei sit provisum. Et hoc quidem, sanctissimi fratres, sperabam etiam in eis, quibus ingenita est maxima durities animi, posse reprehendi, sed non profuit apud eos recta diiudicatio, neque in eorum sensus ingressa est divinitas propitia. Re vera enim non immerito ab iis procul abscesserit Christi clementia, in quibus manifesta luce claret huiusmodi esse, ut eos etiam a caelesti provisione exosos cernamus. Quia in ipsis tanta vesania perseverat, cum incredibili arrogantia persuadeant sibi quae nec dici nec audiri fas est, desciscentes a recto iudicio dato, quo caelesti provisione meum iudicium eos comperi postulare, quae vis malignitatis in eorumdem pectoribus perseverat. Quoties a mea ipso improbissimis suis actionibus sunt condigna responsione oppressi, qui utique, si hoc ante oculos habere voluissent, minime hoc ipsum interposuissent. Meum iudicium postulant, qui ipse iudicium Christi expecto. Dico enim, ut severitas habet, sacerdotum iudicium ita debet haberi, ac si ipse Dominus residens iudicet. Nihil enim licet his aliud sentire vel aliud iudicare, nisi quod Christi magisterio sunt edocti. Quid igitur sentiunt maligni homines, officia, ut vere dixi, diaboli? Perquirunt saecularia, relinquentes caelestia? O rabida furoris audacia! Sicut in causis gentilium fieri solet, appellationem interposuerunt. Equidem gentes, minora interdum iudicia refugientes, ubi iustitia cito deprehendi potest, magis ad maiora iudicia, auctoritate interposita, ad appellationem se conferre sunt solitae. Quid hi detractores legis, qui renuentes caeleste iudicium, meum putaverunt postulandum, sic sentire de Christo Salvatore? Ecce, iam proditores, ecce, sine ulla acriori disquisitione ipsi per semet prodiderunt facinora sua. Quae ab ipsis sentitur humanitas, qui in ipso Deo immanes prosilierunt. Equidem, fratres carissimi, licet haec in ipsis videantur deprensa, nihilōminus vōs, quī Dominī Salvātōris sequimini viam, patientiam adhibēte, datā hīs adhūc optiōne quid putent dēligendum. Ac sī eōs in hīsdem videritis persevērāre, prōtinus cum hīs, quōs Dominus dignōs cultū suō iūdicāvit, proficīsciminī et redite ad propriās sēdēs, meīque mementōte, ut meī Salvātor noster semper misereātur. Cēterum dīrēxī meōs hominēs, quī eōsdem īnfandōs dēceptōrēs religiōnis prōtinus ad comitātum meum perdūcant, ut ibi dēgant, ibi sibi mortem peius pervideant. Dedī quoque litterās competentēs ad eum quī vicāriam praefectūram per Āfricam tuētur, ut, quotquot huius īnsāniae similēs invēnerit, statim eōs ad comitātum meum dīrigat, nē ulterius sub tantā clāritāte deī nostrī ea ab ipsīs fīant, quae maximam īrācundiam caelestis prōvidentiae possint incitāre. Incolumēs vōs Deus omnipotēns tribuat vōtīs meīs et vestrīs per saecula, frātrēs cārissimī.